Sama siapa? Ya. Iya. Mama itu aku tuh khawatirnya. Saran. Ini salah. Karantina kita gimana ini? Yuk, kemudian karantina kita namanya binatang dari ya kita. Ini apa itu? Oh bukan. Cuma kalau di tempat yang dulu sudah sini. Ini kamu tidak lagi itu. Dia bilang sama kamu itu dengan itu kamu mau pulang atau mama mau kesana aja Ima? Dia bilang enggak, aku mau pulang gitu aja bilang terus kamu naik kan emang temen juga aku mau buat makan dia mau sini sendirian gitu namanya ini dia nangis lah itu dan kamu naik lagi kamu pengen pulang cuma pengen malas-malasan ya Ima kalau pengen boleh lihat HP dan mau udah bilang iya mau pulang. Ibu tidak mau bertanggung jawab. Ibu mau pulang. Gak usah bilang. Ini dia sedih. Enggak, ini gak pulang. Ini gak pulang. Akhirnya iya, enggak. Jadi kakak boleh sih sama pulang. Enggak, ini tuh kita ini iman. Dia gitu aja nangis bikin pulang dia tuh mama mau bingung. Kita bilang iya. Oh bisa? Dari situ? Enggak kan dari 9 malam enggak. Nah kalau masih belum membaca jadi sudah membaca. Enggak, ini kemarin kena cicak kopek. Saya bawa dulu. Pulang. Iya. Saya tidak pernah merasakan di posisinya. Kalau sudah mengabar sebanyak ini aku udah sedih kak. Kan gue tuh harus buk gitu. Tidak digul-gul tapi langsung itu.